Jadi pemula itu bukan tidak tahu. Pemula itu sedang di fase belajar. Hula halo besti-besti, temani beta lagi dalam kegiatan keseharian ibu rumah tangga. Oke, oke, ini hari besti-besti temani beta cuci piring, setelah itu katong bakar-bakar sampah e. Pemula itu bukan sonde tau. Pemula itu sedang di fase belajar. Jadi, sebagai seorang pemula, katong harus terus posting, terus evaluasi, dan jangan berhenti. Ketika katong pung view sedikit, itu bukan alasan katong untuk menyerah. Karena algoritma itu butuh waktu untuk mengenali katong pung kerja keras. Jadi, katong harus tetap konsisten. Karena di sini, di FB Pro ini, dia sonde butuh yang sempurna, tapi dia cuman mau cari yang konsisten dan yang berpola. Jadi, katong harus belajar buat jadwal posting dan juga katong tetap konsisten upload. Banyak orang yang mengira kalo katong baru jadi kreator, berarti katong sonde tau apa-apa. Padahal itu salah. Jadi pemula tu bukan berarti katong bodo atau katong sonde punya kemampuan sama skali. Jadi pemula itu artinya katong baru saja memulai satu perjalanan yang di mana itu jalan tu butuh katong pung ketekunan dalam belajar. Jadi, katong mungkin saat ini katong belom jago untuk buat video, katong belom paham bagaimana cara buat editan yang bagus, atau katong ju belom tau cara buat konten yang disukai banyak orang. Tapi itu adalah hal yang wajar, karena katong sekarang ni berada di fase belajar. Di fase belajar ini, katong harus berani untuk mulai mencoba hal-hal baru. Katong harus berlatih terus-menerus, dan katong harus belajar untuk memperbaiki katong pung kesalahan sedikit demi sedikit. Karena semakin katong sering belajar dan mencoba, nanti dengan sendirinya katong juga akan semakin jago. Jadi, ingat e, buat semua kreator hebat yang katong liat sekarang itu, dong ju pernah jadi pemula. Dong ju pernah melewati ini fase. Dong ju pernah belajar dulu. Jadi, katong jangan malu ketika sekarang katong menjadi pemula. Tapi, itu adalah langkah awal untuk katong menjadi hebat. Ketika orang menyebut katong sebagai seorang pemula, katong sonde perlu malu. Karena itu adalah hal yang membanggakan. Kenapa beta bilang membanggakan? Karena ketika katong menjadi seorang pemula itu berarti katong adalah seseorang yang memiliki keberanian untuk memulai dan sedang berproses menuju penguasaan yang lebih baik. Memang katong bukan ahli, memang katong sonde jago. Tapi orang yang ahli dan orang yang jago itu, dong juga pernah menjadi pemula. Dong juga pernah melewati fase di mana dong menjadi seorang pemula. Ketika katong disebut pemula, orang beranggapan kalau katong belum memiliki banyak pengetahuan atau keterampilan yang mendalam. Tapi itu bukan kekurangan, melainkan itu titik awal dari pertumbuhan, di mana katong mulai membuka diri untuk menerima informasi-informasi baru, untuk berlatih dan mengembangkan katong pung kemampuan dari nol hingga menjadi lebih baik. Jadi, mari katong para pemula kreator belajar terus untuk memperbaiki katong pung konten-konten menjadi lebih bagus lagi.